Kün şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün dekabrniñ on üçü ve Qırım işğaliniñ 1020-nci künü. Şimdiki efirimizde böyle haberler. Qırım sakinleri Rusiye Anayasası aqqında tarif eteler. Prava naşı Bizim aqlarımıznı garantирует, kefildir, которые akimiyet bozğan власть aqlarını. нарушает безбожно. Moskvada yaqalamalar devam etmekte. Slava Sovetskiy Konstitutsiya! Türkiyede Kürdistan fırqasınen mucadele toqtatmay. Asla zalime merhamet etmey. Rus advokatı Nikolay Polozovnıñ sorğuğa çekilmesi aqqındaki qararı alâ daa sır olaraq qalmaqta. Aqmescitteki Kiyev rayon mahkemesinde keçirilgen oturış qapalı şekilinde keçti. Qadı qararnı çıqardı, lâkin nasıl soyu olğanı belli degil. Polozovnıñ menfaatını qoruğan advokatnı içerige kirsetilmegendir, qadı qararnı ilân etmekni red etken. Nikolay Polozov ketkeni sebebinden mahkeme oturışında bulunmağan. Advokat Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnıñ işinde onı qoruyıcı statusından marum etmege istegenlerinden emin. İstilâ altında bulunğan Qırımda yalnız başına miting keçirmesi sebebinden faalci yaqalanğandır. Sergey Akimov Rusiyeniñ Anayasası künü Aqmescitniñ Lenin meydanında çıqqanında yaqalağandır. Onıñnen beraber politsiya bölügine vaqianı kamerağa çekken İlya Bolşedvorov da yaqalandı. Sebebi kameranen bulunğan kişi olğanında piket yalnız başına keçirilgendir dep sayılmay eken. Bizde Anayasa farqlı şekillerinde bozula. Esas maddeler, köresiñiz, olar bizge nasıl kefillikler bere. Tsenzura çalışa, bütün saytlar blok ete. Bizler Qırımda asla çalışmağan memurlarğa qarşı neler yapamız? Biz istegen, beklegen devlet yoq. Mahkemeler insanlar içün degil de, akimiyet içün çalışalar. Avropa Birliginiñ vatandaşlarına Rusiye Federatsiyasına köçmekni teklif eteler. Vilnius sakinleri öz poçtalarında Rusiye timsalligi ile risaleleri tapqanlar. Risalelerde Rusiye elçihanesiniñ malümatı ve Litvaniya ve Kaliningrad vilâyetleriniñ fiyatlarını teñiştirgen cedvel derc etilgen. Kaliningrad sakinleri sanki Litvaniya sakinlerinden üç kere zenginler ve Rusiye yaşayış seviyesi daa da yüksektir. Rusiye elçihanesi bu olarnıñ risaleleri olğanını tanıdı. Böylece Rusiye köçüv programmasını canlandırmağa istey. Bunı yerli jurnalistler bildire. Aqyarda eki yüzge yaqın çoq qatlı ev sakinleri küzden başlap buzlaylar. Aqyarnıñ şeer hızmetine qızdıruv mevsimi başlanğanına şikâyet etken 1300 muracaat keldi. Şeer akimiyeti ise özüni aqlay, sanki borular çoq yıl devamında mahsus himiyeviy maddelernen işletmegeni sebebinden olar tıqınğan ekenler. Öz vaqıtta himiyaviy maddelerde qıta ediler, olarnı işletmegen ediler. Borular tıqanıp qaldı. Boru asıl da bir şeyni keçirip olamay. O bütünley tıqanıp qaldı. Olarnı temizlediler, lâkin temizlenüv vaqıtta boru parlana. Yaqında Rusiyede Anayasa künü qayd etildi. Jurnalistler Aqmescit şeer sakinleri ve musafirlerden olar bu bayram aqqında ne bilgenlerini soradı. Men tek bir bayramnı bilem, bu Stalin Anayasası künü, dekabrniñ beşinde. Rusiyeniñ unuttım endi. Yoq, bağışlañız, men musafirim, men bu bayramlarnı bilmeyim. Men Ukrainadan keldim, bilmeyim. Anayasası bu qanun, biz oña riayet etmek kerekmiz. Rusiye Federatsiyasınıñ Anayasası künü bizim aqlarımıznı kefildir, akimiyet bozğan aqlarını. Bu vaqıtta ise Moskvada politsiya Anayasanı oquğan on üç şahısnı yaqalağandır. Devletniñ baş qanunı kününde faalciler akimiyet evi yanında toplaştılar, olar Anayasadan bazı maddelerni oqumağa istediler. Olarnıñ fikirince, bu maddeler aqiqatnı aks ete. Politsiya hadimleri ise başta bir itiraz bildirmediler, lâkin birinci satırlarnı eşitken soñ yaqalamağa başladılar. Вся власть России принадлежит Rusiyede сильным. akimiyet Власть сильных не küçlerge может ait. быть Küçlerniñ ограничена akimiyeti ничем, кроме küçten силы. ğayrı bir şeynen sıñırlanmay. Ekinci madde. Qanun zayıflar içün çalışa. Zayıflar küçlüler tarafından yazılğan qanunlarnı riayet etmege kerekler. Küçlüler ise zayıflar içün yazılğan qanunlarnı riayet etmege kerekmeyler. Uyğunlaştırılmağan miting. Oldı, yaqalaymız. Tezce. Türkiyede yañı kütleviy yaqalavlar. İstanbulda yüz bergen teraktlardan soñ devletniñ on bir qasabasında yasaq etilgen Kürdistan fırqasına qarşı mahsus operatsiyalar keçirildi. Neticede 235 insan yaqalandı, olarnı terroristlerge yardım etkeninde ve içtimaiy ağlarda darqatılğan media propagandasında qabaatlaylar. Türkiye prezidenti politsiya hadimlerini şübelenmeyip areket etmege çağırdı. Dekabrniñ onunda patlavlar neticesinde 44 insan elâk oldı, olar arasında 36 politsiya hadimi. 160-tan ziyade insan ise yaralandı. Terakt içün mesüliyetni öz boynuna Kürdistannıñ Serbestlik Toğanı teşkilâtı aldı. Verilmiş olan hakları kesinlikle terörle mücadelede kullanmaktan çekinmeyin. Bu hakkınızı kullanın. Eğer zalime merhamet ederseniz mazluma ihanet etmiş olursunuz. Asla zalime merhamet etmeyin. ATO askeri olğan qırımtatarı yedi yılğa azatlıqtan marum etildi. Redvan Abelev Ukraina sıñırından qanunğa zıt şekilde birilerini keçmesini teşkil etüvde şeklene. O, yabancılarğa ülkege keçmesine yardım etken eken. Abelevniñ advokatı bildirgenine köre, işinde tek bir olğan delili, fena olğan keyfiyetli audioqaydıdır. Qoruma tarafı şikâyetni yollağan 2014, 2015 seneler arasında Ridvan Abelev Ukrainanı Qırım batalyonında qorçalağandır. Arbiy areketler iştirakçi statusını almağan, çünki batalyon bütünley dağıtılğan. Elbette, o bizler ile cenkleşken, soñra arbiy quvetler ştabınıñ yolbaşçısı bergen emirinden soñ bizler ATO bölüginden çıqtıq. Bundan soñ o para qazanıp, ömür arqadaşınen yaşay edi. Şimdi adiy insanlar kibi yaşay. O, bunıñ yapmağanı aqta bildirgen. O, musulmanı ve men oña inanam. Dekabrniñ on beşinde Kiyevde Qırım jurnalisti Nikolay Semenağa bağışlanğan destek aktsiyası keçecek. Qırımnıñ işğalci akimiyeti onı Rusiyeniñ territorial bütünliginiñ bozuluvına yollanğan çağıruvlarda qabaatlay. Qırım evinde tintüv vaqtında jurnalist saqlap olğan fotoresimlerni körmege mümkün. Bundan da ğayrı, Jurnalistika v Krımu, püti osvobojdeniya adlı konferentsiyada iştirak etmege mümkün. Radio Svoboda Bütünukraina Den gazetasınıñ jurnalistine Qırımdan tış çıqması yasaq etildi. Bu bizim soñki haberimiz edi. Nevbetteki zaman efirinde Safiye Ablâyeva taze haberlerinen paylaşacaq. Körüşmek üzre.